tiếp to mê riêng tiết ok tầm po sai sập nữa còn to trái lẹ ngày thì sam sập bầm buồn này Buddhism class in English lần ngày thì mà phải pram khai cả nhà năm 2017 ok ta dừng to tụm po thì sai sắp nói tí pí rồi mình phải chọc bàn mùi hãy anh ấy chân lẹ cái nạ thua này nè cắt thiệt lo ạt plieng sao mình plieng khăn đó anh bên bị ấy cắt đấy bị chạy ở hãy nâng vậy để việc xong đi nâng sai sắp nè rồi châu tục hạ nên bị class tục hạ dừng riêng rồi vậy tục hạ dừng bờ bị ban bị class nè suffering pain misery unsatisfactoriness này tiết sorrow unease disease nè này tiết transitoriness sorry mẹ này chẳng đấy nè nè stress của bạn nè chết ói nâng ấy nâng thế ta chẳng dừng prai mà tới okay number 2 now we come to the second point suffering dukkha the word dukkha is rendered into English as suffering sorrow or unsatisfactoriness. The first noble truth can be summed up in this one word. The cause of dukkha, as seen in the second noble truth, is desire, the craving for sensual pleasures, for existence, or for self-annihilation. By the complete eradication of desire, by man's own conscious efforts, the Buddha taught that man can attain the realm of absolute peace and bliss, nibbana. The Buddha taught the existence of suffering, but he also taught the way of deliverance from suffering. He not only diagnosed the disease, but he described a practical cure, the practice of the Eightfold Noble Path. This above all do I teach, he said, suffering and deliverance from suffering. The word dukkha, ពាក្យថា dukkha នេះ is render ត្រូវបានគេបកប្រែឬក៏សំដៅយកជាភាសាអង់គ្លេសគឺ suffering ប្រែទៅ suffering ថ្ងៃមុនយើងរៀនសភៅ What the Buddha taught ហ្នឹងគេហ៊ានប្រែផងទុក្ខៈហ្នឹងដាក់ចោលចឹងទៅទុក្ខៈប្រែទៅទុក្ខៈទៅមិនហ៊ានប្រែពីព្រោះអត្ថន័យវាជ្រៅពេកពាក្យថាសេចក្តីទុក្ខក្នុងពុទ្ធសាសនាណា
chẳng bờ dương chẳng prao bịa đại này từ chế tu tới cứ bịa suffering sorrow đôi khi chẳng là cái đầy tục sao or unsatisfactory này bịa bay năng làm mùi cái bán. The first noble truth can be summed up in this one word. Nà Araya Satcha tì mùi nắng nà ách nà sân khai át tân ấy rồi có sở đọc mốt cứ nực nông bịa mùi nằng ấy cứ tục hạ. Yeah, the first noble truth is Dukkha, Dukkha Satcha. The cause of Dukkha, Prabhupada này sẽ cái đây tốc, as seen in the second noble truth is desire. Đối đại dân bàn khơi nực nông Araya Satcha tì pí cứ gì cái Taṇhā, desire or attachment or craving. The craving for sensual pleasure. Chạy nè ấy. Ai kia nè. Kame. No. Craving for sensual pleasure. Thì bây giờ cái craving for existence. Thì bây cái craving for non-existent. For non-existent. Nè. Oh, sorry, ọt pram vô vậy. Ông có ọt mơ chơi mà transcending. Transcending. Or craving for self-annihilation. So the craving or desire is of three types. In the second noble truth, the root cause or the source of the dukkha is due to craving. There are three types of craving, as mentioned here. Craving for sensual pleasure. Again, Kame Taṇhā. Nang ini Craving Taṇhā. Ini Craving Taṇhā. You see, even craving for next rebirth. When you perform actions, okay, I always wish I be born in a blissful place in next existence. Even though it will produce a good existence, but you're still bound to suffering, right? So in the mental stream of Arahanta, they don't attach you to anything, especially to the action that they perform. That is why they're not bound to no existence. Even when we have craving for another existence, this is also included in the cause of suffering, craving, because we have the root cause of craving or attachment to be reborn. And then, yeah, that is the question that I'm going to ask you. How do you understand? For this case, not many people have understood exactly about the meaning, even me, but I will try to explain. Để bạn trên cái kia nè, bọn em ra chui về vô lại thì mấy. Ngày vị phải Taṇhā quát có ngon lại. Craving for non-existent, the non-existent nó xâm đợi lời cái để vị phải Taṇhā để cho chấm pẹt nó nóng. Nâng này, mà thọp xua
ថ្មធ្លាប់ឆែកមើលសភៅខ្មែរអត់យល់មើលអត់យល់ហើយថ្មតែមើលបោះអង់គ្លេសរៀងយល់បន្តិចឥឡូវថ្ងៃទៅយល់តិចសិនណាយល់សាកសិនណាហ្នឹងហើយអត់ត្រូវមិនដឹងសាកសិនណាចាំកណាវ៉ៃគុំដែរកាត់ឲ្យគុំចាស់គ្រប់ព្រះអង្គដែរគឺតណ្ហា3បញ្ហាទាំង3របស់តណ្ហាហ្នឹងមានការអធិប្បាយច្រើនប៉ុន្តែមើលទៅដូចជាស្រួលប៉ុន្តែវាដូចជាមិនស្រួលសោះនេះអាហ្នឹងជាថ្នាក់ដំបូងតែហ្មងរៀនតណ្ហា3ហ្នឹងហើយក្នុងពុទ្ធសាសនាក៏ត្រូវស្គាល់ស្អីខ្លះតណ្ហា3ប៉ុន្តែក្នុងចំណោមទាំង3ហ្នឹងកាមតណ្ហាភវតណ្ហាហើយវិភវតណ្ហាហ្នឹងគឺដែលមានបញ្ហាច្រើនជាងគេអត់យល់ជាងគេហ្នឹងគឺវិភវតណ្ហាហ្នឹងឯងអត់យល់ហ្មងនេះឯសូម្បីតាលោកក៏ឆ្ងល់ដែរថាចុះកណាសួរវិញថាចុះអានសភៅទៅលោកអធិប្បាយថាម៉េចdenn មកសបសួរគ្រូតា កណា យល់មកឃើញម៉ែយើងទៅសេយើងទៅពេលអង់គ្លេសទៀងយល់ទៅអង់គ្លេសម៉ែត្រូវជាង កណាdenn ឥឡូវសូមលើកឡើងត្រួសទេណាដោយកាមតណ្ហាបានន័យថាការរីករាយនៅអារម្មណ៍ទាំង6ដែលពាក់ព័ន្ធនឹងរូបសម្លេងក្លិនរសអញ្ចឹងបញ្ញកាវត្ថុ5ហ្នឹងហើយនៅរឿងរ៉ាវដែលពាក់ព័ន្ធនឹងកាមវត្ថុទាំង5ហ្នឹងខាងផ្លូវចិត្តក៏មានដែរអញ្ចឹងក៏បានទាំង6ទ្វាទាំង6អញ្ចឹងការរីករាយនៅក្នុងរឿងរ៉ាវដែលពាក់ព័ន្ធនឹងវត្ថុកាមទាំង5ហ្នឹងអាហ្នឹងហៅថាកាមតណ្ហាហើយនឹងដល់ពេលទី2ភវតណ្ហានេះ craving for existence ភវតណ្ហានេះបានន័យថាការរីករាយនៅក្នុងភពជាតិកំណើតដែលខ្លួនបានកើតមកបានន័យថាពេញចិត្តនឹងអត្តភាពខ្លួនពេញចិត្តនឹងជីវិតរស់នៅរបស់ខ្លួនបានន័យថាម៉េចដូចលោកអធិប្បាយថាភវតណ្ហាអីគេភវតណ្ហាបានន័យថាការពេញចិត្តភពពេញចិត្តភពកំណើតពេញចិត្តភពកំណើតនោះមានន័យថាម៉េចទៀតណាលោកឆ្លើយអត់បានលោកថាសភៅគេថាអញ្ចឹងដឹងអធិប្បាយថាម៉េចសូម្បីសភៅថាការពេញចិត្តនៅភពកំណើតរបស់ខ្លួនហ្នឹងពេញចិត្តនៅភពកំណើតហ្នឹងហើយក៏លោកមិនដឹងអធិប្បាយយ៉ាងម៉េចថាអាហ្នឹងមកពីការអធិប្បាយហ្នឹងឲ្យក្បោះក្បាយបន្តិចបានយល់បានជ្រៅថាការពេញចិត្តនៅភពកំណើតរបស់ខ្លួនបានន័យថាពេញចិត្តអត្តភាពខ្លួនហ្នឹងណាពេញចិត្តអត្តភាពខ្លួនមានន័យថាម៉េចមានន័យថាមិនចង់ស្លាប់តើកណែអធិប្បាយដល់ច្រើនតិចបានន័យថាចង់រស់មិនចង់ស្លាប់អានោះហើយជាសភាវៈនៃភវតណ្ហាទៀតហើយភវតណ្ហាតាមធម្មតាសុកយើងអត់ដឹងទេថាវាមានសភាពដូចម្ដេចក៏ប៉ុន្តែនៅពេលដែលប្រឈមមុខនឹងសេចក្តីស្លាប់នោះភវតណ្ហាមានកម្លាំងខ្លាំងហ្មងទៀតមែនអត់ទៀតចង់រស់ចាសភាពដែលយើងយល់ថាចង់រស់អត់ចង់ស្លាប់នោះហើយជាភវតណ្ហាទៀតកណាអានឹងវាបង្ហាញខ្លាំងទៀតបងបារាំងក៏អត់យល់ explain in English not so good ចាំអាសិនតទៅមួយទៀតសិនវិភវតណ្ហាសិនចាំមើលភវៈនេះគឺពេញចិត្តនៅភពជាតិដែលខ្លួនបានកើតឡើងហើយមិនចឹងហ៎ប៉ុន្តែវិភវៈនេះបានន័យថាការពេញចិត្តនៅភពកំណើតរបស់ខ្លួនហើយគិតថាភពកំណើតនេះនឹងដាច់សូន្យអាត្រង់នេះដែលពិបាកយល់តែតាមពិតគឺគាត់នៅតែពេញចិត្តអត្តភាពខ្លួនរបស់គាត់ដដែលហ្នឹងអញ្ចឹងបានមានឈ្មោះថាជាតណ្ហាដែរបើនិយាយថាពេញចិត្តក្នុងភាពនៃគ្មានភពគ្មានភពធម្មជាតិដែលគ្មានភពបានន័យថាជានិព្វានទេប្រយ័ត្នយល់ខុសទៅគ្មានភពនិព្វានហ្នឹងមិនមែនទេគឺការរីករាយនៅក្នុងភពកំណើតរបស់ខ្លួនប៉ុន្តែគាត់យល់ថាភពហ្នឹងអត្តភាពរបស់គាត់ហ្នឹងគឺមានតែធម្មជាតិហ្នឹងជាតិទៅមុខទៀតឡើងមានហើយអញ្ចឹងទេអាហ្នឹងហៅថាវិភវៈបានន័យថាស្រឡាញ់អីយកហ្នឹងពេញចិត្តអីធ្វើហ្នឹងអញ្ចឹងចង់ធ្វើអីធ្វើហ្នឹងព្រោះថាតិចទៀតងាប់ហើយងាប់ទៅគឺគ្មានគឺថាងាប់ទៅគឺអស់ហើយក្នុងអារម្មណ៍របស់គាត់យល់ថាអញ្ចឹងបានន័យថាគាត់ចង់បានអីគឺថាបំរើខ្លួនឯងមកពេញទំហឹងតែម្ដងចង់បានអីគឺត្រូវតែឲ្យបានអញ្ចឹងហ្មងព្រោះថាស្លាប់ទៅគឺស្លាប់ហើយគាត់គិតថាតងាប់ទៅឡើងបានមានឱកាសបានប្រើហើយមានលែងឱកាសបានធ្វើរឿងហ្នឹងហើយអញ្ចឹងធ្វើឲ្យហើយអាហ្នឹងគឺគាត់គិតថាអស់ពីជាតិហ្នឹងទៅគឺអត់មានការទទួលផលនៃកម្មអីតទៀតទេគឺដាច់សូន្យត្រឹមហ្នឹងអញ្ចឹងហើយបានគាត់
bầm ra khuôn ai mà pin tầm hưng trong bạn ấy vô nâng thầm đường nâng cứ quát nơi tại ri nơi ăn tập hiếp tàng riêng cay rồi bác quát tàng ca ru nơi rồi bác quát cứ quát nơi ri là ca để ri chẳng bộ phốp chiết hay cất tha bộ bà cọp tàng ca vô khó thá phốp cầm nát nâng cứ đạch sâu trầm nâng nâng hai thá vị phá vẹ tàn hà sập viên phá vẹ tàn hà hay nâng vị phá vẹ tàn hà một đồng tiết này phá vẹ nâng các bạn ấy thá xà lánh ăn tập hiệp khó luôn phần té xà lánh ăn tập hiệp khó luôn hai cất thá ăn tập hiệp ní nấu duồng vàng ăn tập hiệp ní dàng ná nấu tại dàng nồng chẳng có tiền bạn ấy thả bốc cho môi nâng ca vô khó thá sạch sạch tạ tật thẻ phá vẹ tàn hà tại bởi vì phá vẹ tàn hà cứ ăn tập hiệp quạt ri nó không ăn tập hiệp bạc luôn phần té quạt vô thá quạt vô bà có prom cho môi nâng ột chê tật thẻ thèm tiền cái này cả vô khó thả phộp chiết những lành miềnสลับให้แรงการเตียดให้เบอร์จังดังทาสลับให้แรงการเตียดนั่งเมียนประมาณนะเบอร์นักน้องโปรโมเชียร์ละสดเลิกอธิบายเมียนผมเปิลทำเตียดผมเปิลนะการโยนเคยเข้าสลับให้แรงมาการเตียดนะโดยจีไอประเภทที่เบอร์การโยนทาการเจียมมาดูหายจังคือได้โซนทำนั่งไงสลับมาดูนั่นคืออ๋อทำนั่งไงมวยเตียดกันทาการสลับจีพีมาดูนั่งให้แต่การเตะไปได้จับไปเตะไปได้มันจับทำนองเพชรตีใบคือการเจียพรมการเจียมาดูให้การเจียเตวได้ให้การเจียพรมดาวไปพรมจับอันเดียพรมก็จับทำนองนั่งก็nơiแต่จัดตกเชียวิพแวะตันหาเนี่ยบ้านใบนะใบประเภทนั้นไอ้บุญประเภทเด็ดคืออารูปพรมบ้านในท่าแต่ได้อารูปพรมตีมวยไอ้ก็จับทำนองนั่งก็วิพแวะตันหาตีบุญตีแผมคืออารูปพรมตีปีอารูปพรมตีใบอารูปพรมตีบุญนั่งครบผมประเภทในอเชตแทงจังการโยนเคยเข้าได้สลายอัตเพียบคล้วนให้ประกอบจมวยในการโยนเคยเข้าท้าพบเจียดกับนายดังดัดโซนตรำนังนังหายทาวิพแวะตันหาจังตันหาได้เรียจมวยนังอเชตแทงตังบ่มปลนังนังคือเจตันหาได้แกหายทาวิพแวะตันหานังไอเนี่ยนะนี่นะเยอะบานนะเต้นอะไรcái lô bây giờ hay ăn vô chấm vậy mà chẳng cái nè bị bợ vẽ try to speak English Phava Taṇhā and Viphava Taṇhā nè ở bên con này okay mình chẳng nghe và nộp tiền với mình không ấy bảo nộp tiền vì mình chỉ than nè nộp tiền vì mình nè và tiền vì mình chỉ existence này vì chỉ sự phê vẽ để đôi sự là chạ khăn chạ triệt cầm nợ chạ sang kha rất thô để đấy thì là craving với nơi tạ tài những anh nè okay Mister just read in English Tipitaka for you anh ấy bày đọcภาษาอังกฤษนะเก็บเป็นยลละวัฒนธรรมเมื่อบอกขมายยลยลแมนท่าใจภาษาขมายนะเป็นภาษาจังการปลายเปียโดยยังปะบะยลจังไปคลาสมาเมื่ออังเลจำนวนวันเดย์ไอสภาอันนี้ก็ดอกมาปีใบดอก this English text is also extracted from the what the Buddha taught by the Sri Lankan Buddhist scholar okay กามตัณหาThe Buddha identified three types of craving or taṇhā. Kama taṇhā, sensual pleasures or craving for sense objects, which provide pleasant feeling or craving for sensory pleasures. Venerable Valpola Rahula states that taṇhā includes not only desire for sense pleasure, wealth, power, but also desire for and attachment to ideas and ideals, view, opinions and theories. Okay? Conceptions and belief. ធម្មៈតណ្ហាទៀតនឹងតាមលោកគ្រូប្រាជ្ញអ្នកប្រាជ្ញស្រីលង្កាសូម្បីតែការប្រកាន់មមនៅក្នុងធម្មៈទាំងឡាយទស្សនៈគំនិតយោបល់ហ្នឹងក៏ជាតណ្ហាដែលគួរលះបង់ដែរអញ្ចឹងបានយើងអ្នកខ្លះសិក្សាពឹងតែកពីពេកឆ្លោះគ្នាវិញនឹងប្រកាន់ទិដ្ឋិរៀងៗខ្លួនណា Yeah Okay ภវៈតណ្ហា craving for existence or craving for being craving to be something
to unite with an experience. This is ego-related. States Harvey, the seeking of certain identity and desire for certain type of rebirth eternally. Other scholars explain that this type of craving is driven by the wrong view of eternalism. នឹងគិតថាជីវិតនឹងវាអមតៈបានជាចេះតែជាប់ជំពាក់ជាមួយការកើតភពហ្នឹងណា eternal life and about permanence ណាគិតថាអ្វីៗវាទៀងណាបានជាយើងជាប់ជំពាក់នឹងដូចបងលើកឡើងរឿងមិនចង់ស្លាប់អីចឹងណាទោះបីមិនចង់ឥឡូវថ្ងៃក្រោយវាទៅស្លាប់ដែរចង់មិនចង់វាទៅស្លាប់ហ្នឹងហើយតែឥឡូវដល់ទី3ស្ដាប់ទាំងគ្នាណា Viphava Taṇhā, craving for non-existence. This is the important point that most of Cambodians also do not understand it exactly, even me, after reading in Khmer. Okay. Craving for non-existence, craving to not experience unpleasant things in the current or future life, such as unpleasant people or situations. This sort of craving may include attempts at suicide and self-annihilation. ស្លាប់ខ្លួនគិតថាស្លាប់ឲ្យកុំឲ្យវាពិបាកឲ្យវាវេទនាទេព្រោះវេទនាស្លាប់ទៅវាលែងអីសូន្យណាលែងពិបាកលែងវេទនាទៀតហ្នឹងតាក់ទងនឹងអ្នកចូលចិត្តចង់ទៅស្លាប់ខ្លួនឯងគិតថាការបញ្ចប់ជីវិតខ្លួនឯងហ្នឹងវាចប់បញ្ហាហ្នឹង and this only results in further rebirths in a worse realm of existence. This type of craving state Prathemongkhun, Thai Buddhist monk, is driven by the wrong view of annihilationism that there is no rebirth. Yeah, so it is related to the view that we think there is no more rebirth in next existence. That's why some people, when they face up and down difficulty in life, they cannot bear it. They want to kill themselves. They want to make suicide because they think that suicide can end all the problem. Because they think that in their opinion, maybe there is no next life. So if they can end in this life with all these problems, so the problem can be solved. So this is also wrong view, and this craving will lead to even worse next existence. Worse existence, yeah, worse and worse, not better. Even in Buddhism, as you see that killing living beings with intention is also the break of the first precept. Even you kill yourself. But in Buddhism, there is no self, right? There is no you, there is no I. Life is life. Even you kill yourself, still you committing a bad action, bad deed. Yeah, right? Yeah, no self. We study the theory of anatta. Next, we will study about non-self. Okay. ឥឡូវយើងកណាបកប្រែខ្មែរតិចណាមិញហ្នឹងអានេះយើងយល់ហើយគឺ craving for sensual pleasure កាមតណ្ហាហ្នឹងកុំឲ្យគិតជាទូទៅយើងគិតថាកាមសំដៅទៅរឿងផ្លូវភេទណាមិនមែនទេគឺការជាប់ជំពាក់គ្រប់សពបែបយ៉ាងចំពោះរបស់ទាំងអស់ដែលយើងមានតាមរយៈភ្នែកជាប់ជំពាក់មួយរូបណាតិចជាប់ជំពាក់ជាមួយសម្លេងច្រមុះជាប់ជំពាក់ជាមួយក្លិនអណ្ដាតជាប់ជំពាក់ជាមួយរសណាឬក៏កាយជាប់ជំពាក់ដោយសម្ផស្សណាឬក៏ចិត្តដែលជាប់ជំពាក់ដោយធម្មអារម្មណ៍អីហ្នឹងទាំងអស់ណាអាហ្នឹងក៏យើងត្រូវលះបង់កាលណាប្រព្រឹត្តទៅដោយអំណាចនៃតណ្ហាសិតតែខុសទាំងអស់ណាអូខេមួយទៀត craving for existence គឺភវៈតណ្ហាណាជាប់ជំពាក់នៅក្នុងជាតិនៅក្នុងកំណើតនៅក្នុងការកើតសំបីនៅក្នុងជាតិនេះបងគាត់លើកហើយសំបីជាតិក្រោយដែរដូចថាយើងធ្វើបុណ្យអីចឹងទៅអូយសំបីខ្ញុំកើតជាតិក្រោយមកមានរូបស្អាតមានទ្រព្យសម្បត្តិច្រើននេះគាត់តែយើងប្រាថ្នាប៉ុណ្ណឹងវាមិនខុសទេរឿងប្រាថ្នាតែដែលបញ្ហានោះគឺកាលណាយើងប្រាថ្នាកាលណាយើងចង់បាននេះចង់បាននោះអាហ្នឹងវាជាតួនៃលោភៈវាជាប់ជំពាក់ណាតាមពិតទៅរឿងបុណ្យរឿងបាបអំពើកម្មយើងអត់ចាំបាច់ប្រាថ្នាឬមិនប្រាថ្នាទេបើកាលណាយើងដាំពូជវាដុះហើយមែនទេដូចស្រូវអញ្ចឹងយើងអត់បាច់និយាយថាខ្ញុំចង់ទេសំខាន់តែយើងដាក់ពូជវាទៅលើដីវាត្រូវតែដុះអញ្ចឹងហេតុបច្ច័យវាគ្រប់គ្រាន់ពូជវាមានគ្រាប់ពូជបូកជាមួយនឹងដីដែលវានេះហើយណាមានជីជាតិហើយយើងស្រោចទឹកហើយវាដុះហើយអញ្ចឹងរឿងប្រាថ្នានិងមិនប្រាថ្នាដូចអត់សំខាន់សោះអាការប្រាថ្នានាំឲ្យតែជាប់ជំពាក់នាំឲ្យតែបង្កើននៅលោភៈតណ្ហាដែលជាប្រភពនៃសេចក្តីទុក្ខអញ្ចឹងយើងអត់ចាំបាច់ប្រាថ្នាទៀតស្បីរឿងធ្វើបុណ្យដែរអញ្ចឹងបានយើងសិក្សាមិនបានព្រះអរហន្តប្រព្រឹត្តទង្វើផ្សេងលេខតាក់តែងជាកុសលអកុសលថាមកវាអស់អាការជាប់
ca chọp chấm bẹ nó bây giờ nơi chọp xong bây giờ kết thả năng chỉ riêng là vấn đề mua lực than để dân trồng vô viết cứ đau em nát nấy chất đểประกอบđấy lâu bẹประกอบđấy ca chọp chẳng hạn chọp nó vì tạ tay tới chiết cầm nát là mến và sao mến phần tay nơi té chụp tục đó đài đôi nẹt bật này rút sạch chẳng rút sạch là chiết nắng phần tay khoa bon khoa ấy vì tới chỉ nòm anh miền Pành Hà từ vinh nẹt để miền sầm rọ sạch hay khoa sờ khoa bón ai truột nẹt để xa sầm rọ vinh á là chúng ta tới của trời kia từ đầu một niềm khăng tới cặp chạ banh tới axit tới cái tới cái từ vinh từ màu năng ngày thấy sầm rọ sạch đại dân chân mình thay dân anh cho bạch vật na đấy tại dân đâm pui ấy bị bàn năng hơi nè phân té bà dân phải biết thà thịt thán việc sền ca thơ vay môi đây bà dân bên ca tăng chật nữa anh đang viện bên chọp đầy lâu phép còn thà ca tăng chật nắng cứ chỉ này môi này sẽ cái đây chia diêm bẩn lẽ nữa nè vì chia bẩn lẽ mình men được tới đây mà này ca chọp chấm pẹ để bên lâu phép chia rước như thế nè chẳng dân vậy đại biệt niệm mình thay dân thơ ấy ở bên ca vật na ở bên ca trăng ở bên trời riệp plan cùng rầu mấy muốn ấy với chữ riêng thầm đá không chỉ vứt dân trời từ miền riêng đắng còn là thay dân ông kẹt mở chật dân rồi thật tá chật bao dân một nâng trông vừa vậy mỗi nắng vì miền mù lịch hàn này ạ có sao là mù thằng bảy chẳng á là lời châu đó craving for non-existent vị phở vẽ Taṇhā cái là Taṇhā để chọp chấm pẹ chỉ mùi nắng ấy ghế vị phở vẽ mình miền phục là dùng prai tam này trắng cứ tha chọp chấm pẹ là nóng hiệp sồn vị phở vẽ nè phở vẽ nó phải được phục là phải vị phở vẽ viện miền phục việt sồn nè chẳng người nào prai tam ở này vì sao anh đấy sẽ đáp nè ca chọp chấm pẹ là nóng vị phở vẽ Taṇhā đấy cứ chẳng là giờ dòng pi Taṇhā đam bấy mình ao chuột nơi riêng để dân mình chẳng bị thay dân ruột nơi bị tụcไป vô nhầm chăng ruột đấy ruột ấy về tận nia giang chăng là slap ở tập bắt nè cho vị phật vẽ Taṇhā nè in the current nè trong បច្ចុប្បន្ននេះ or future life ឬក៏នៅក្នុងជាតិក្រោយខ្ញុំចង់កើតទៀតទេប៉ុន្តែយើងមិនព្រមប្រព្រឹត្តធម៌ល្អដើម្បីសម្រេចនៅនិព្វានយើងគិតតែអង្គុយបន្ទោសល្អហើយតាំងបថាសុខឲ្យកើតទៀតកុំឲ្យកើតទៀតទាំងដែលយើងមិនព្រមដាំនៅពូជនៃការមិនកើតកណា such as unpleasant people ដូចជាមនុស្សដែលយើងមិនពេញចិត្តឬក៏ស្ថានភាពដែលយើងមិនពេញចិត្តណា This sort of craving may include attempts at suicide ណាប្រភេទនៃការជាប់ចម្ពាក់នេះគឺវាអាចបូករួមទាំងការដែលយើងចង់ធ្វើអត្តឃាតណាតាក់ទងនឹងករណីធ្វើអត្តឃាតសម្រាប់ខ្លួនឯង or self annihilation នេះផ្ដាច់ផ្ដាល់ខ្លួនឯងទេណាផ្ដាច់ផ្ដាល់ជីវិតខ្លួនឯងឲ្យសូន្យទៅពីព្រោះធុញkill oneself suicide and this only result in further rebirth and in the worst realm of existence ធ្វើអញ្ចឹងវាមានតែតាក់តែងឲ្យមានបដិសន្ធិថ្មីអាក្រក់ជាងជាតិនេះទៀតបើថាយើងសម្លាប់ខ្លួនដើម្បីបញ្ចប់បញ្ហាវាមានតែអាក្រក់លើសដើមមានបានប្រសើរយើងហ្នឹងឯងបើយើងសម្លាប់ខ្លួនឯងវាដោយទោសៈចិត្តមិនអញ្ចឹងបាទគណៈចិត្តចុងក្រោយទោសៈហើយបានអីទៅឋានសួគ៌ណោះ this type of craving ណា state is driven by the wrong view of annihilation ហ្នឹងគឺជាអីគេណាបច្ឆាទិដ្ឋិហ្នឹងការយល់ខុសមួយដែរបើយើងគិតថាជាតិក្រោយចង់កើតទៀតអីចឹងណាឬក៏ថាចង់ស្លាប់ខ្លួនឲ្យវាចប់បញ្ហាទៅនេះតាមអត្ថន័យអង់គ្លេសណាកណ្ដាអញ្ចឹងព្រះអង្គយល់បានណាអូខេតោះទៅមុខទៀត you got the meaning right which one ផ្ដាច់ផ្ដាល់ខ្លួនឯង both of three of them okay go forward okay ដល់ណាមិញ okay the craving for sensual pleasure for existence or self annihilation កណាដូចយើងឃើញនៅក្នុងអរិយសច្ចៈទី2ហើយដែលប្រភពនៃសេចក្តីទុក្ខគឺតណ្ហាមាន3យ៉ាងគឺកាមតណ្ហាណា craving for sensual pleasure គឺកាមតណ្ហាសេចក្តីជាប់ជំពាក់ប្រព្រឹត្តទៅដោយកាម for craving for existence ភវៈតណ្ហាជាប់ជំពាក់ក្នុងជាតិកំណើតចង់កើតទៀតប្រាថ្នាចង់កើតជាតិក្រោយចេះចោះអាហ្នឹងសើទុកដែរហ្នឹងបើប្រាថ្នារួចចាក់ទុកអីប្រាថ្នាកើតទៀតអញ្ចឹងបានរឿងប្រាថ្នាហ្នឹងបញ្ហាដែរខ្មែរយើងអត់យល់រឿងប្រាថ្នាហ្នឹងណាចេះចង់ប្រាថ្នាឲ្យកើតទៀតមិនដឹងថាសេចក្តីទុកវាកើតមកពីជាតិកំណើតហ្នឹងឯងហើយអ្នកខ្លះអូខ្ញុំមិនទាន់ចង់ទៅនិព្វានទេ
អត់ចង់ទៅនៅពៀនទេអត់មាន Wi-Fi អត់មាន Facebook លេងធ្វើមើលនៅពៀនហ្នឹងស្រួលទៅណាស់អញ្ចឹង You understand? So some people they say I don't want to go to Nibbana yet. They said no Facebook, no Wi-Fi because they said Nibbana is like a state of nothing. They think that Nibbana has nothing, even mind and matter, but they think that it looks like boring listening to what Nibbana is, process of nothing. So they think that I don't want to go to Nibbana yet. I just want to get a better and better existence, but not to Nibbana yet. So by saying so, it sounds like Nibbana is easy to go, right? To reach this stage of mind, spend so many existences developing good and good deed again and again, like Arahanta, like the Buddha, countless life, countless existence that he has been born and accumulating all the perfections. Not easy to go, right? So this is how we make fun in our country. We talk like Nibbana is easy to go. Okay. By the complete eradication of desire, by man's own conscious effort. Okay. ដោយការកំចាត់បងទាំងស្រុងណា complete eradication eradicate ហ្នឹងកំចាត់បងទាំងស្រុងនៅតណ្ហា by man's own conscious effort ណាដោយសេចក្តីព្យាយាមប្រឹងប្រែងរបស់បុគ្គលរៀងខ្លួនណា conscious effort ណាការព្យាយាម conscious ហ្នឹងដែលប្រកបដោយការយកចិត្តទុកដាក់ណាដោយកំចាត់បងឬក៏គាស់រំលើងឬគល់នៃតណ្ហាប្រកបដោយសេចក្តីព្យាយាមរៀងខ្លួន The Buddha taught that ព្រះពុទ្ធបានបង្រៀនថាណា man can attain the realm of absolute peace and bliss nibbana ណាមនុស្សអាចសម្រេចនៅសេចក្តីសុខទាំងស្រុងណាឬក៏ថាអាចទទួលបាននៅបរមសុខដែលហៅថាព្រះនិព្វាននោះ realm ហ្នឹងគឺ place ណា a place or a state of absolute peace គឺបានសេចក្តីស្ងប់សុខទាំងស្រុង bliss ហ្នឹងក៏តែមួយណា complete happiness ហ្នឹងណាពាក្យនិព្វានហ្នឹងឯងពាក្យ absolute peace ហើយនឹង bliss ហ្នឹងគឺសំដៅលើនិព្វានហ្នឹងឯងគឺបរមសុខព្រះពុទ្ធថាយើងអាចសម្រេចបាននៅបរមសុខតាអាចបាននិព្វានតាឲ្យតែយើងរំលើងផ្ដាច់ឫសគល់នៃតណ្ហា so anyone can be a Buddha anyone can attain nirvana by completely eradicating desire craving yes this is possible within our reach, right? But not this life. Okay, yeah, keep trying, going on, keep going. The Buddha taught the existence of suffering, but he also taught the way of deliverance from suffering. ព្រះពុទ្ធបានបង្រៀនថាណាព្រះពុទ្ធបានបង្រៀនអំពីការកើតឡើងនៃសេចក្តីទុក្ខ the existence of suffering ណាព្រះពុទ្ធបានបង្រៀនអំពីការកើតឡើងនៃសេចក្តីទុក្ខ ប៉ុន្តែព្រះអង្គក៏បានបង្រៀនអំពីវិធីដើម្បីរំដោះខ្លួនចេញពីសេចក្តីទុក្ខដែរណា way of deliverance វិធីឬក៏បដិបទារំដោះខ្លួនឬក៏ដើម្បីរលាស់ខ្លួនចេញអំពីសេចក្តីទុក្ខណាតើនេះអត់ទាន់សួរណាថាម៉េចពីអីគេ The Buddha ហ្នឹងអូអត់ទាន់ដល់ហ្នឹងណាHe not only diagnosed the disease ណាព្រះអង្គមិនមែនត្រឹមតែវិភាគណាវិនិច្ឆ័យរោគប្រភពជំងឺទេរោគជំងឺទេណា diagnose ដូចពេទ្យគេមុននឹងឲ្យថ្នាំយើងគេត្រូវវិនិច្ឆ័យរោគសិនណាហ្នឹងហើយព្រះពុទ្ធមិនមែនត្រឹមតែវិនិច្ឆ័យឬក៏ស្វែងរកមេរោគទេប៉ុន្តែព្រះអង្គក៏បាន describe ណាក៏បានប្រាប់នៅណាវិធីព្យាបាល practical cure treatment ណារំដោះខ្លួនចេញពីសេចក្តីទុក្ខរលាស់ខ្លួនចេញចាកទុក្ខហ្នឹងហើយ The practice of the eight four noble path ណាព្រះអង្គមិនមែនត្រឹមតែប្រាប់ថាជីវិតហ្នឹងវាជាទុក្ខទេវាមានមេរោគទេប៉ុន្តែក៏ព្រះអង្គប្រាប់ពីវិធីព្យាបាលដែរណាដោយការបដិបត្តិឬក៏ចម្រើនអប់រំណាតាមអរិយមគ្គទាំង8អដ្ឋង្គៈ
អរិយមគ្គអដ្ឋង្គិកមគ្គណាអរិយអដ្ឋង្គិកមគ្គ The practice of the eightfold noble path ណាដោយការបដិបត្តិនៅមេគីអង្គ8 This above all do I teach ទាំងអស់ខាងលើនឹងហើយដែលតថាគតបានបង្រៀនដែលតថាគតបង្រៀន He said ពុទ្ធសម្ដែងអញ្ចឹងណា Suffering and the deliverance from suffering សេចក្តីទុក្ខហើយនឹងការរួចចាកទុក្ខណាការរំដោះខ្លួនចេញពីសេចក្តីទុក្ខ Okay got it Any questions so far So far I think we have studied this one already Yeah already in Noble Truth I understand well enough I'm sure you understand well because what we have learned already yes well enough Okay មានសំណួរទេបង Okay តោះវាយើងgoទី3 Okay number 3 According to the doctrine of anatta there is no permanent entity in a man which can be called a self or soul ណាតាមទ្រឹស្ដីអនត្តានឹងទ្រឹស្ដីតាមទ្រឹស្ដី doctrine is ទ្រឹស្ដីអនត្តា there is no permanent entity មិនមានអង្គធាតុណាមួយដែលវាស្ថិតថេរនៅក្នុងមនុស្សឡើយ which can be called ដែលយើងអាចហៅបានថាជាតួខ្លួនឬក៏ជាព្រលឹងជាអាត្មាន self or soul no self and no soul right but people always find a soulmate right always I don't know I don't understand too but in Buddhism there is no soul but how can people find a soulmate that's your soulmate ទេ soulmate អ្នកយល់ចិត្តគ្នាដៃគូស្នេហាគេណាពាក្យ soulmate អត់ចេះហ្នឹងហើយតែក្នុងពុទ្ធសាសនាយើងអត់ជឿថាមាន soul ទេអាព្រលឹងហ្នឹងណាមានព្រលឹងណាដូចមនុស្សស្លាប់គេថាព្រលឹងចេញតាមចុងប្រហើយអីតែពុទ្ធសាសនាមានសម្ដែងចឹងនេះជាប្រពៃណីជាការនិយាយនិយមតគ្នាមកណាហ្នឹងហើយប៉ុន្តែបើនិយាយតាមពុទ្ធសាសនាវិញអត់មានព្រលឹងទេមានតែវិញ្ញាណចិត្តណា They believe that because they listen to too many love songs in Cambodia Yeah classmate and also soulmate The so-called self or I is made up of 5 groups of attachment អ្វីដែលយើងហៅថាជាអត្តៈឬក៏ខ្ញុំនេះ I is made up គឺផ្គុំឡើងពីឬក៏ណាគឺជាបង្គំនៃបញ្ចក្ខន្ធ5យើងនិយាយញឹកញយហើយរឿងហ្នឹង made up of ហ្នឹងគឺកើតឡើងឬក៏ជាការផ្គុំឡើងនៃបញ្ចក្ខន្ធទាំង5 of attachment ណាហ្នឹងតែមួយ attachment ការផ្សំផ្គុំបញ្ជាប់គ្នាហ្នឹងណាទី1 body កាយ sensation body ហ្នឹងរូបណារូបវេទនាសញ្ញាសង្ខារវិញ្ញាណហ្នឹងរូប sensation វេទនា perception សញ្ញា internal activity សង្ខារ and consciousness វិញ្ញាណរូបវេទនាសញ្ញាសង្ខារវិញ្ញាណបញ្ចក្ខន្ធ5 attachment ហ្នឹងពាក្យជាមួយគ្នា five group of attachment គឺជាការដែលយើងប្រកាន់មាំនៅក្នុងឧបាទានហ្នឹងបញ្ចុបាទានខន្ធធាហ្នឹងហើយពេលខ្លះគេប្រើ clinging ហ្នឹងវាមាំជាង attachment ទៀតការជាប់ដែលយើងសម្គាល់ថាមានតួខ្លួនមានខ្ញុំមានយើងហ្នឹងគឺគ្រាន់តែជាការប្រកាន់មាំនៅក្នុងបង្គំនៃបញ្ចក្ខន្ធទេមានរូបវេទនាសញ្ញាសង្ខារវិញ្ញាណ Just as the word house is but a mode of expression for bricks, wood, and other constituents of a house surrounding space in a certain way, but the absolute sense there is no house. In exactly the same way, the words living being and ego are but modes of expression for the 5 groups of attachment or clinging. Just as the word house, ដូចជាពាក្យថាផ្ទះណាឥឡូវយើងចាប់ផ្ដើមបញ្យល់ដូចនៅក្នុងមលិនបញ្ហាមានបញ្យល់ហើយហៅមនុស្សមិនពីគាត់ទៅពាក្យទៅអូកន្លែងណាជាមនុស្សមិនឃើញទេបបែកញែកអង្គធាតុមួយទៅសិតតែជាគាត់ទៅជាធាតុរៀងខ្លួនដល់យកមកកំបាញគ្នាបានហៅថាជារបស់ហ្នឹងណាដូចជាពាក្យថាផ្ទះបាត់ណាគ្រាន់តែជាអីគេ a mode of expression គ្រាន់តែជាវិធីឬក៏របៀបនៃការណាបង្ហាញណាបញ្ជាក់នៅអ្វីទាំងឡាយណាមានដូចជា bricks ឥដ្ឋណាវាផ្សំឡើងពីខ្លះឥដ្ឋ wood
ឈើមានឥដ្ឋមានឈើហើយនឹងមានវត្ថុផ្សេងទៀតដែលផ្សំគុំឲ្យកើតជាផ្ទះណា other constituent វាមានធាតុផ្សេងទៀតណាគេលើកឧទាហរណ៍ទៅពីរទេវាមានឥដ្ឋវាមានឈើវាមានស៊ីម៉ង់វាមានថ្នាំវាមានធ្នឹមវាមានសសរអញ្ចឹងទៅដែលផ្សំជាផ្ទះប៉ុន្តែណាអូមិនទាន់ដល់ទេដែលផ្សំបានជាផ្ទះ surrounding space ហើយនឹងអ្វីដែលព័ទ្ធនៅជុំវិញវាណាដូចជាគេណាគេធ្វើអីគេធ្វើអញ្ចាំងធ្វើអីធ្វើសសរត្រូអីជាដើមហ្នឹង surrounding space ហ្នឹង in a certain way ណានៅក្នុងវិធីមួយ but in the absolute sense ប៉ុន្តែនៅក្នុងអត្ថន័យដោយពេញលេញវិញ there is no house absolute sense ហ្នឹងន័យត្រង់ឬក៏ថាន័យដោយចំពោះឬក៏ន័យបរមត្តក៏បានដែរយើងចង់និយាយហ្នឹងនៅក្នុងអត្ថន័យបរមត្តវិញ there is no house វាអត់មានផ្ទះទេពាក្យផ្ទះហ្នឹងត្រង់ណាឥឡូវតើតើយើងផ្គុំធាតុទាំងឡាយហ្នឹងចូលគ្នាបានហៅថាផ្ទះនេះដូចតុអញ្ចឹងyeah like a table before you can call something as a table if you just bring a wood you cannot call a table right but in fact this table is made of so many constituents not just the wood alone but many other combination of which they used to make it right so in absolute sense hardness and softness is the characteristic of soil or earth element. We have four primary elements: earth, fire, water, and air. These four are primary elements which support all the existence. You got it? So if we define in the absolute sense, there is nothing as stable, as human, or as a person, because what we always attach to this word, in absolute sense, it is only made up of the 5 aggregate or the 4 elements, nothing else. So what we call is just conventional truth, apparent truth, the way we call it for the sake of communication. So we name things as this and that, but actually this word is just a concept, not reality. Yes, now you got it why the Buddha said there is no self, the theory of non-self, okay? ចឹងព្រះអង្គយល់ហើយណាព្រះអង្គយល់ហើយដូចជាផ្ទះអញ្ចឹងយើងហៅថាផ្ទះត្រង់ណាទៅហៅថាផ្ទះណាតសឬហៅថាផ្ទះឬក៏អញ្ចាំងឬក៏ដបូលឬក៏ស៊ីម៉ង់ឬក៏ថ្មបើយើងយកទៅបបែកវែកញែកទៅសិតតែអង្គធាតុដាច់ដោយឡែកពីគ្នាតើតែយើងផ្គុំគ្នាមកបានគេហៅថាផ្ទះណាដូចឡានក៏ដូចគ្នាណាកង់ឬចកោតឬតួម៉ាស៊ីនឬក៏ដបូលឬដែលហៅថាឡានអត់មានត្រង់ណាមួយដែលហៅថាឡានទេតើតែវាផ្គុំគ្នាយ៉ាងណាមិញដូចរូបកាយដូចជាជីវិតរបស់យើងចឹងត្រង់ណាទៅដែលយើងប្រកាន់ថាជារបស់យើងវាតើតែមានការផ្សំគុំដោយខណ្ឌទាំង5មានរូបវេទនាសញ្ញាសង្ខារវិញ្ញាណហ្នឹងទៅយើងសន្មតណាយើងសន្មតទៀតមិនមែននៅក្នុងបរមត្តទៀតយើងសន្មតថាជាជីវិតថាជាមនុស្សថាជាឈ្មោះនេះឈ្មោះនោះចឹងយល់ you got it this theory of anatta ណា okay before so many controversy from the westerners they not easily accept this theory Of non-self. Yeah. First of all, we do not believe in eternal soul. Secondly, we study about the ultimate reality. Everything we name is just a concept. Concept is an aggregate of something else. Yes. Combination. But in fact, you could tell that this is true of, you could tell Westerners it's true even if you don't adhere to Buddhism. Mm-hmm. You share something about this? So please share something about this theory. I just mean that when they say that a house is not a house in the absolute sense, but a mode of expression for bricks, woods, and other constituents of a house, this is not true only of Buddhist thought. It is true of language in a wider way. Yeah. And it's true also for any Westerner in any language. I mean, if you explain it to them, they will understand that even the constituents are made of something else then, you know? Yeah. For example, you could say that the house is but a mode of expression for bricks and wood, but the bricks themselves, they are an aggregate of heated up sand and water. And so on. Like the car.
Yeah. What parts of it we can call the car, whether the wheel or whether the roof. Yes, and the other question, conversely, is if you have something that runs on 4 wheels, but with no engine or a different kind of engine, you can also call that a car. You know. So it depends. We call things depending on their function. In English, you can also make a distinction between figurative sense and literal sense, because those words, figurative sense and literal sense, because in English people may use words to say something else, you know, but that's not a lie or that's not hypocrisy. That is just in the course of using the language. Sometimes the meaning of word evolves, and so you will need to use what is called a figure of speech, and so you will use a figurative sense. So, yeah, I will try to find a clear example for you of that. I don't have any in mind right now, but there are plenty in the English language or in, for example, you might say, I don't know, the sails are leaving the port, when in fact you mean to say that it is the boats that are leaving the ports. But saying that the sails are leaving the port in English sounds nicer than saying the boats are leaving the port. So you will use that as a figurative speech. As they say, figure. Okay, thank you. Okay, so anyway, before, so sometimes it's hard for me to talk on this topic also before, when I was just becoming a Buddhist monk. I haven't learned much to extend about this theory, so it's hard for me to explain. Now I also got more and more understanding, especially when sometimes people just ask more, ask more of the questions, like if you claim that there is no self, there is no being, there is no you, so who does the action and who will reap the action, like that. So we have already learned, right? Yeah, fortunately that we have already learned about the karma and the theory of rebirth. So it also related with the theory of anatta. When we learn all those things already, and then we come to this point, no wonder for us. We understand who does the action and who reaps the action. No self, not us, right? Okay, now complete you understand, you become very mature in the Buddhist knowledge now. Appreciate it, yes. Okay, let's continue. The value of understanding the foregoing lies in progress made towards lessening one's attachment to material objects, mental concepts, and sentient existence in general, thus transcending avoidable suffering and unhappiness. The value of understanding ណាគុណតម្លៃនៃការយល់អំពីអ្វីដែលយើងបានលើកឡើងមក foregoing ហ្នឹងគឺអនត្តាហ្នឹងណាការគុណតម្លៃនៃការយល់នៅក្នុងទ្រឹស្ដីអនត្តានេះ lies in progress made ណាវាជាដំណើរអីគេទៀតឆ្ពោះទៅរកការកាត់បន្ថយនៅតណ្ហាឬក៏ការជាប់ជំពាក់នៅក្នុងណាវត្ថុផ្សេង material objects នៅពេលដែលយើងយល់អំពីទ្រឹស្ដីអនត្តាថាមិនមែនជាយើងមិនមែនជារបស់យើងទៅយើងក៏រៀនលះនៅសេចក្តីជាប់ជំពាក់នៅក្នុងវត្ថុទាំងឡាយនឹងវាប្រយោជន៍ចឹងណា when we understand this exactly that there is nothing that we can call self I or mine, so we also can develop ourselves learning how to lessen our attachment in all the things that we used to cling on to. Yeah, learning how to detach from all those material objects, not just material, immaterial objects also, right? We should learn to be detached each and every moment of our life. We should learn to be detached because we already know that attachment is the root of suffering. Mental concept ណា yeah material objects គឺវត្ថុផ្សេងៗហើយ mental concept សំបីតែគំនិតទស្សនៈដែលយើងគិតហើយមានការជាប់ណាការជាប់ហ្នឹងវាធ្វើឲ្យយើងកើតទុក្ខធ្វើឲ្យយើងអស់សង្ឃឹមធ្វើឲ្យយើងថប់បារម្ភណាតប់ប្រមល់ព្រួយបារម្ភណា mental concept ហ្នឹងដូចយើងរស់នៅយើងស្ដាយណា
ឬក៏ថាយើងក្តៅក្រហាយរឿងអ្វីដែលវាកន្លងទៅយើងយកសំរឿងនឹងទុករឿងមិនសុបាយចិត្តហ្នឹងណាហើយរឿងហ្នឹងអតីតហើយរឿងនៅអនាគតមិនទាន់កើតក៏យើងចេះតែបារម្ភណាអញ្ចឹងដល់ពេលដែលយើងយល់អំពីទ្រឹស្ដីអនត្តាទៅរឿងអស់ហ្នឹងហាក់ដូចជាកាត់បន្ថយសម្រាប់យើងទៅដែរពីព្រោះយើងគិតថាវាមិនមែនយើងជាអ្នកត្រូវទទួលរងរឿងហ្នឹងហើយក៏មិនមែនយើងជាអ្នកត្រូវអីគេទៀតមិនមានខ្លួនយើងដើម្បីទទួលរងហ្នឹងហើយក៏វាមិនមែនជារបស់យើងទៀតតែយើងយល់ថាហ្នឹងវាមិនមែនជាតួខ្លួនមិនមែនជារបស់ខ្លួនទៅហើយអញ្ចឹងរឿងទាំងឡាយនោះវាមានអីតាក់ទងយើងបើវាអត់មានតួខ្លួនអត់មានអ្វីដែលយើងគិតថាជាយើងផងណាអញ្ចឹងទៅយើងរៀនលះនៅការជាប់ជំពាក់នៅក្នុងណាវត្ថុនៅក្នុងគំនិតផ្សេង insense and insensate existence ណាជាមួយនឹងណាវត្ថុមានជីវិតក្តីណាវិញ្ញាណកៈទ្របកត់ទេណាពាក្យហ្នឹងនៅវិញ្ញាណណា sensation ណា sensation being ទៅសត្វមានជីវិតនៅ sensation existence ហ្នឹងក៏និយាយពីសត្វមានជីវិតឬក៏វិញ្ញាណកៈទ្របទាំងឯងគោក្របីហ្នឹងក៏វាជា sensation existence ដែរ in general ណាទូទៅ thus transcending ដោយទៅឲ្យហួសពីចំណុចនេះណា thus នេះ go beyond ណាទៅហួសនៅពេលដែលយើងយល់អំពីចំណុចនេះយើងទៅហួសអាការគិតអាការជាប់ប៉ុណ្ណឹងទៅវាយ៉ាងម៉េច avoidable ណាអាចធ្វើឲ្យយើងជៀសផុតឬក៏អាចរលាស់ខ្លួនបានចេញអំពីសេចក្តីទុក្ខនឹងអីគេអពមង្គលណាយើងអាចគេចផុតអំពីសេចក្តីទុក្ខហើយហ្នឹងអពមង្គលណា happiness វាសុភមង្គលដល់ unhappiness អពមង្គលទៅមិនមែនទុមង្គលទេសុភមង្គលទុភមង្គល Okay that's it any question lie ហ្នឹងស្ថិតនៅហ្នឹងហើយ lie inside ស្ថិតនៅក្នុងអាហ្នឹងគាត់តែប្រែយកន័យយើងប្រែតាមត្រង់ទាំងអស់មិនយល់ទេហ្នឹងហើយហ្នឹងហើយស្ថិតនៅគេថានៅពេលដែលយើងយល់ច្បាស់ពីទ្រឹស្ដីហ្នឹងទៅវានាំឲ្យយើងរីកចម្រើនលើការលះបង់យើងរៀនលះការជាប់ជំពាក់របស់យើងនឹងបានណាតែបើថាយើងអត់ទទួលស្គាល់ទ្រឹស្ដីអនត្តាហ្នឹងទេងាយទេជាប់អីក៏អញអីក៏អញអីក៏បោះអញអីក៏អញងាយមីអាយម៉ាញអាយម៉ាញអាយម៉ាញ you see if we don't accept this theory the Buddha do not force us to believe but he just taught reality you cannot run away from facing reality in life you know sometimes you have not sometimes most of the time you should learn how to face things but smilingly and peacefully you have to solve it not just run away you cannot run always for the whole life even you want to kill or suicide yourself you cannot do so because it only produces a next worse existence by so doing because you perform it out of anger dosa you know hatred for your life so you create another bad karma for next existence so this is not the way of deliverance from suffering is the noble eightfold path starting from right understanding right thinking right speech right action right livelihood right effort right mindfulness and right concentration so this 8 factor in short summarize into 3 points that is morality meditation and wisdom so this is within the 45 years of the Buddha missionary work all he did was just about these 3 words that he travel from place to place just to teach these 3 words to people but very detailed we speak in short it's just out 3 times but very detailed within his teaching is very deep and the more we learn the more we come to understand more about reality both material both immaterial go beyond what we can see and what we can think of beyond scientific research okay I think time's up right okay that's it so thank you yeah that's it tomorrow we have dependent origination yeah a new lesson big topic big topic and